around, shake. Buenos días, estamos acá desde la Escuela Normal Superior Rafael María Giraldo acá en Marinilla y les vamos a enseñar los pasos para crear un taladro hidráulico y eléctrico. Los integrantes de este gran proyecto somos del Mercado de Giraldo y Hola, nosotros somos los estudiantes de la Escuela Normal Superior de Marinilla, me llamo José Miguel, y ellos son Carlos David Galeano, Carlos Hernán Ríos, Brian Mejía. Los elementos necesarios para este gran proyecto son los siguientes. Si quieren ver cómo se construye el taladro, el link se lo dejaré en la descripción y espero que me den su pulgar arriba y muchas gracias por ver este video.